Aujourd'hui, on va parler d'un brin d'herbe. Toujours une histoire qui peut se comprendre qu'on soit un petit enfant, un moyen enfant ou un grand enfant. Il se sentait malheureux parce que soit il était congelé par le froid, soit presque noyé par les pluies ou alors brûlé par le soleil. Il lui arrivait même d'être piétiné par des centaines de grosses paires de chaussures. Entre deux, s'il commençait à être heureux, à s'étendre vers le ciel bleu en écoutant les oiseaux, il était tondu ou aplati et compressé contre la terre. Après ça, il repoussait. C'était long et difficile. Après le gel aussi. Après les violentes pluies aussi. Mais il se disait qu'après tous ces efforts pour récupérer, à chaque fois une nouvelle catastrophe arriverait et manquerait de le tuer. Et qu'il ne supportait plus de faire tous ces efforts en vain. Il se trouvait si faible. Parfois on n'y arrive plus, hein. Parfois on n'y arrive plus. Et puis un beau jour, un papillon s'est posé tout près de lui. Quelque chose de magnifique émanait de ce papillon et le brin d'herbe commença à lui raconter sa vie qui lui semblait si misérable. Le papillon, fort sympathique, répondit « Je peux comprendre ce que tu ressens, mais je dois dire que je suis assez surpris d'entendre ton histoire parce que vois-tu, de ma perspective, vue d'en haut, au-dessus de toi, je te regarde chaque jour. Et je vois que tu es tellement flexible que la pire des tempêtes ne te casse jamais. Et peu importe ce qu'il t'arrive, être écrasé, être gelé ou brûlé, tu te relèves toujours, tu repousses vers le ciel et les nuages. Et quand le vent souffle, je peux entendre ta chanson jolie et légère. Et ça me plaît bien. Faire de la musique avec le vent, tu te rends compte ? Le brin d'herbe remercia le papillon et puis il réfléchit un moment. Puis il commença à murmurer un chant joyeux pour montrer comment il était fort et comment il était fier de sa vie et de ce qu'il avait surmonté. On aurait tendance à dire au départ que ce brin d'herbe, il n'a vraiment pas de chance. D'abord, c'est un brin d'herbe, c'est tout petit, c'est perdu parmi d'autres brins d'herbe. Et puis, c'est à se demander à quoi ça sert un brin d'herbe. Ça ne donne même pas de fleurs. Et c'est perdu dans un pré de verre ou une pelouse ou un bord de rivière. Quand c'est la canicule, tout le jardin prend une couleur jaune paille. On dirait que c'est définitivement brûlé. Le brin d'herbe de cette histoire, il souffre à la fois de trop peu d'eau, trop peu de chaleur, et il souffre aussi de trop d'eau, trop de pluie jusqu'à être noyé. Et quand les pluies sont violentes, il arrive que les brins d'herbe soient lessivés, emmenés plus loin, le sol est lessivé. Le brin d'herbe aussi se sent lessivé, mais là je veux dire qu'il est fatigué. Parce qu'après le trop peu, c'est long et difficile, dit l'histoire. Il reprend des forces, il reverdit, il regrandit, il retend son bout de brin d'herbe vers le ciel. Ça prend du temps et puis là, après, c'est le trop qui lui tombe dessus. Pluie, neige, vent, glace. Et il reprend des couleurs à chaque fois, même si c'est difficile, on s'en doute. Et puis il fait cette rencontre étonnante avec le papillon. On devrait toujours s'entourer de papillons, d'abord parce que c'est joli, et puis parce que là où il y a des papillons, la nature, elle est saine, elle n'est pas polluée. Et ce papillon, comme il voit de haut, il voit mieux, il a une vue plus générale, il sait voir des choses plus positives. Oui, le brin d'herbe a traversé des drames, d'autant plus que ce qui est encore plus dramatique, c'est qu'il était seul, enfin, il se sentait seul, mais il a repris ses esprits à chaque fois. Et en plus, il a pris le temps de chanter sous le vent. Et ça plaisait bien au papillon. Et ce que le brin d'herbe appelait de l'acharnement, le papillon, lui, il a dit persévérance. Je parie que ce papillon s'appelait Nelson, comme Nelson Mandela, qui disait « Je ne perds jamais ». Soit je gagne, soit j'apprends. Alors entourons-nous de papillons qui nous disent « Tu vois, tu y es arrivé ».
Amen.